Haimena ze hegî mai zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai chitkeu zi 11 kum 2023 hekeu mai hegî gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai hegî gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka pau railangbe tew ze naikum tingkum kum 2023 kum ge anui ram de India kedei ge G20 Shikhar Sammelan bambe gu pelane ngkau kau samria kedibe riakeu gai zai ngkau kau kachibe ze tewkeu gai mibe ze ningnui haimena suage ndukeu gai ra de lei. Naikum tingkum kum 2023 kum ge India ram gene aize G20 Shikhar Sammelan bambe ge kedei 29 country kecham kechamme ne me gu cultural gu leusi kechîng sang dibe ramme ze India ram ge teiwang lu ze so ze tew gai de lei ze sa lei. Zai aige leisi chîng kesang dibe zai i kakesangbe teiwang ze teilia gaibe ge anui ram de India kedei gene Sanskrit gene leisi chînglang zai India ram runne mak ze kedeireige leisi chînglangbe leisi Rig Ved zai chirun mak ze Sanskrit hekuâ ge ze tenang kakesangbe Ashtadhyayi du teiwang gai de lei ze sa zai Argentina lam gene teiwang gaibe ze Pungchu kacheube peu leusi ze teiwang gai zai EU lam gene scientist Marie Curie leusi ze du teiwang chang gai de lei ze sa lei. Zai G20 Shikhar Sammelan India ram gu capital Delhi gene tewtat ze bambe ge India ram gu Prime Minister PM Narendra Modi ne Saudi Arab gu Prime Minister benai a US kedei gu President rezie teibe peu ze tei hedau gai zai penai ba ze tei hedau chang gai de lei ze sa lei. Zai tingtiane aize Saudi Arab benai a US kedei kat-kat du ze ngkai mak zai kat-kat ze mezai kelak mak ze tesi sia ra ku gum ze penai ze kat-kat du mâ du chigum chi mak gum ze bambe ziegene India ram gu Prime Minister PM Narendra Modi ne naikum tingkum kum 2023 kum ge penai du ze tei hedau gai zai penai ze kat-kat ze sampau ra hang du pehî du peipat gai de lei ze sa lei. Naikum ge G20 Shikhar Sammelan bamme ge leaders keyi kime zai leaders kedi kedime ramme gu reaction chamchei ze anui haimena pi ra ge ngau de lei ze sa lei. Zai naikum tingkum kum 2023 kum ge G20 Shikhar Sammelan Indiame ne nsi tinggeu gaibe ge France kedeime ne du penui suibe sam ze du peichang gai de lei ze sa zai chirun mak ze chuna Russia kedeime ne Ukraine kedei kakge tesi sia ze hereitew ze bamme ge Russia kedeime ne du sa ze penui â ne hereitew ta ra ge ning di kau de lei ze sa lei. Italy kedei gu Prime Minister tew ze bamme pui Meloni kacheube pui ne India ram gu Prime Minister PM Narendra Modi du ze most loved leader hangge pa ne rang gai de lei ze sa lei. Zai aize Italy kedei gu Prime Minister ne rangbe ze kedeireige ze PM Narendra Modi ne leaders i lang lei ze sa zai chirun mak ze chuna ria kachangbe du kedeireige pebâm sangne ge zai pe gu country kecham kechambe bam ge PM Narendra Modi ne tâtewtat ze bambe du ze kancha kau ne kisang ze lam gai re lei ze sa lei. US kedei gu Foreign Department ge tâtew ze bamme pui Margaret kacheube pui ne naikum tingkum kum 2023 kum ge India ram gene G20 Shikhar Sammelan tewtat ze bambe ge ze pa ne du Hindi ka ne du sam kecheîne leu se du sa gai de lei ze sa lei. Zai aize sa gaibe limba zane chunage India ne teitatew ta di ze Bharat ne teitatew ra hang ziegene pa kecheîne leu se du pa chibe ria Hindi ne ze sa gai de lei ze sa lei. Zai tat tibe tingkum kum 2022 kum ge Indonesia gene aize G20 Shikhar Sammelan bambe ge zane India rau ze bambe kau da kane leu se du chunane Bharat ne rau de lei. Zai chunage G20 raube kangge G20 2023 chibe raube bam ge ze Bharat 2023 India, Bharat zi ne pesua bam ziegene chunage politicalsme ram du pezat kecham kechambe comment ram ze du tew ze lamui lei ze sa lei. Naikum tingkum kum 2023 kum ge aize G20 Shikhar Sammelan bamme ge foreign gene wangme mpuimime ram ze du India ram gu sari benai suit du ze teitatew de lei ze sa lei. Zai aize India ram gu suit benai sari du ze teitatewbe rimba zane India ram gu cultural ge sari nai suit ze bammibe ziegene penui foreignme chang ze bam leu se du India ram wangchang gai lu sai sui ze penui du foreignme chang ze bam leu se du India gu cultural fo ze penui ne du teitatew gai de lei ze sa lei. Zai chige teitatew gaibe ge US kedei gu Joe Biden nâu Sheikh Hasina benai a Australia gu Prime Minister tew ze bamme pui zai chirunne mak ze Britain kedei gu Rishi Sunak nâu ne zu aize Indiaram gu sari benai suit du ze zai Indiaram gu cultural du ze penui ne du teitatew gai de lei ze sa lei. Mai hechitkeu zie 11 kum 2023, hekeu mai hegî gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka ne aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui nsangne video du nchâ ze pi gai zai ngking gai bambe be ziegene tuan di de lei.